Það er ekki, til hæmingju minni í ráðninguna. Þarna getur við lýst aðeins hlutverkinu hjá stefnunni, sagði núna. Ég kem inn í teimi hérna með Beauty and the Beast, hvernig mynda það. Verða aðstofaþjálfari, Mr. Kalla, og verða svo með búningaflokk og drengjaflokk í sammjölu programmi með Altanes og fyrsteldari. Við munum vinna þetta saman hérna, ég, Hrafn Kristjáns, með Altanes og Arnar fyrir, að ég og Arnar fyrir hans stjörnuna. En það kemur svona inn í þetta, styrkið þetta samband milli Altanes og stjörnuna, sagði? Já, þetta koncept sem að ávera og þetta, hérna teimið í meistarunum. Geturðu lýst ferlinu sem að koma upp, svona hvernig, hvaða land sína þeir fóru að tala við og hvernig atvikaði þessi það? Ég held að Arnar hafði verið múin að frétta áður en ég var látinn fara frá KR. Ég, hann var mjög fljótur að senda á mig og bara mjög spenntur. Ég er mjög þakkláttur fyrir það, ég fekk mjög mikið tækifærum og tilboðum frá mörgum félögum. Og það má bara ekki vanþakka, ég er bara mjög þakkláttur fyrir það. Og hérna áhugin var mjög mikill og hérna að ég tel að þetta sé besta svona fyrir mig persónulega sem þjálfara. Og Arnar hefur margt sem ég hef ekki og ég tel mig hafa mikið sem hann hefur ekki. Og svo kemur Daniela hérna með hluti sem við erum ekki með. Og ég held að við öll þrjú getum lært okkur öðru og mynda bara flott teimi sem að getum náða ánokri. Getur við talað eins um leikmannahópinn, svona ertu við spenntur fyrir að vinna með einhverjum ákveðnum eða eitthvað svoleiðis? Já, ég þekki náttúrulega, við hefum unnið með strákum í liðinu og hérna, við liðinu náttúrulega Íslandsmeistarar með Snæfell 2010 og svo hefum við unnið með flestum strákum í yngjumlandsliðunum, þannig að ég þekki það vel og ég er bara mjög spenntur fyrir að vinna með þeim aftur og það er gagnkvæmt, ég fengi góð símtöl frá þeim og menn eru peppaðir. Er einhver sérstök markmið sem þau eru búin að ræða að sé fyrir þeir? Það er bara eitt markmið hérna, það er alltaf að vera íslameistari og hérna og bikarmeistari. Það er bara þessi klúbbur er og það er kannski ástæðan fyrir að menn eru að fara svona all in og þétta teimið. Það hérna þá að bæta við einu tveimur leikmönnum og vera bara með flott lið. Þannig að það er bara spennandi tímar. Allt í lagi, eru til hamingju kjölum með það. Takk.